Buri weekend ndetse no mu minsi y'ibiruhuko bamwe mu baturage n'abakerarugendo mu mujyi wa Mpulugu no mu duce twa Isanga na Ndore muri Zambia bajya ku nkengero z'ikiyaga cya Tanganyika bakahasohokera bakishimira ubuzima bwabo. Uko ni nako bigenda ku batuye mu mujyi wa Bujumbura bajya hitwa Saga Plage ahangani mu majyaruguru y'uyu mujyi. Abatagiye aha bajya ku mucanga hitwa Resha ndetse na Minago ahangani mu majyepfo ya Bujumbura, cyangwa se bakajya hitwa Nyanza Lake ku mupaka w'u Burundi na Tanzania. Utu duce twose duhuriye ku kugira umucanga mwiza w'umweru, ibiti by'imikindo ndetse n'akayaga keza gatangwa n'ikiyaga cya Tanganyika. Ikiyaga cya Tanganyika ni kimwe mu biyaga bibarizwa mu biyaga bigari bya Afrika, ibizwi nka African Great Lakes cyangwa se nanone les Grands Lacs d'Afrique, aho muri bino biyaga dusangamo ikiyaga cya Victoria, ikiyaga cya Tanganyika, ikiyaga cya Malawi, Lac Turkana, Lac Albert, ikiyaga cya Kivu ndetse n'ikiyaga cya Edward. Tanganyika ni ikiyaga cya kabiri ku isi gifite ingano y'amazi menshi, kikaba kandi cya kabiri ku isi gifite ubujyakuzimu burebure, aho muri ibyo byose gikurikira ikiyaga cya Baikal cyo mu gace ka Siberia mu gihugu cy'Uburusiya. Mu birebana n'ingano yayo mu buso, Tanganyika ni ya gatandatu ku isi mu bunini. Iki kiyaga kikaba gisangiwe n'ibihugu bine ari byo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igifiteho 45%. Iki gihugu kandi kikaba kinagifiteho icyambu cyitwa Kalemi. Tanzania ifite 41% by'ikiyaga cya Tanganyika, ikanagira ibyambu byitwa Rukwa ndetse na Kigoma. Uburundi bufite 8% ku kiyaga cya Tanganyika, mu gihe Zambia ifiteho 6%. Tanganyika ni ikiyaga gifite amazi akora urugendo rurerure kuko anyura mu mugezi wa Rukuga agakomereza mu mugezi wa Kongo agaturiza mu nyanja ya Atlantika. Tanganyika niyo tugiye kuvugaho tumenye ibidasanzwe umuntu ashobora kuyimenyaho, ibinyabuzima biyibarizwamo ndetse birumvikana n'akamaro kino kiyaga gifitiye ibihugu bigikoraho. Ikaza uri wose nk'ibisanzwe ukaba ugiye kubana nanjye abayo Yvette Sandrine. Umunsi mushya, imiterere mishya. Hindura ubukarabiro bwawe ijuru rito hamwe na Raguar Confiance Trading Limited. Ubu ngubu twakiriye ibicuruzwa bishya. Ibi ngibi birimo utubati two muri douche tugezweho, indorerwamo zigezweho zikoranye n'urumuri rwiza cyane kandi rwaka neza. Dufite kandi robine z'amoko yose hamwe n'ubwiherero bugezweho. Dufite ibindi bikoresho byinshi birimo nka bathroom shower za zindi nziza cyane, shower heads nziza cyane zijyanye n'igihe. Dufite kandi za flexible tube zigufasha gusohora amazi mu bukarabiro. Hari kandi soap holder, izi ngizi zo kubikamo isabune nziza cyane. Hari kandi amatawa holders yagufasha kubika amayisume yawe. Water heaters za mashini zishyushya amazi zikoreshwa zicometswe ku muriro w'amashanyarazi. Akarusho kuri izi ngizi zacu nuko zizigama ingufu. Ubwiherero bwawe ireme rijyanye n'ibyifuzo byawe kandi ukunda. Sura Raguar Confiance Trading Limited uyu munsi ku mashami yacu Remera ndetse na Gisozi. Nanone kandi wanaduhamagara kuri izo telefoni. Andi makuru meza kandi nuko amashami mashya ya Muhanga, Musanze na Rubavu ari mu myiteguro yo gufungura. Itegure kudusanga hafi yawe. Hari filime documentaire yitwa Mountains of the Moon yasohotse mu mwaka w'1990. Ni filime igaruka ku nkuru mpamo y'abagabo babiri b'Abongereza, aho abangaba ari aba explorers. Abagabo ni Richard Burton ndetse na John Speke, bageze mu gace ka Afrika y'Uburasirazuba bashaka kumenya hari isoko y'umugezi wa Nili. Muri uko gushaka umugezi wa Nili rero baje gushiduka bageze ku mugezi wa Ruzizi uri mu majyaruguru y'igihugu cy'u Burundi. Bakibona uno mugezi barawukurikiye, batekereza yuko waba ari Nili, nuko muri uko kuwukurikira bashaka isoko yawo baza gushiduka bageze ku kiyaga cya Tanganyika. Byari mu kwezi kwa kabiri k'umwaka w'1858. Kuva ubwo hirya no hino ku isi batangiye kumenya kino kiyaga biturutse kuko abantu bagabo babiri barahise bakimenyekanisha mu mahanga, ndetse ubushakashatsi butangira kugikorerwaho kuva ubwo. Ikiyaga cya Tanganyika kiri mu biyaga bitarenze 20 bimaze igihe kirekire cyane bibayeho ku isi, aho cyo n'ibyo biyaga bimaze imyaka irenga amamiliyoni bibayeho. Tanganyika igizwe n'ibice bitatu by'ingenzi ari byo byitwa basins, ndetse mu bihe bitandukanye ibyo bice ntabwo byabaga bifite ingano y'amazi angana, ndetse amateka yerekana yuko ari n'igihe cyageze buri kimwe muri ibyo bice gihinduka ikiyaga ukwacyo. Ikindi ibi bice byose by'amazi ya Tanganyika ntabwo bimaze imyaka ingana, bivuze yuko hari igice cyabayeho mbere yuko ibindi bibaho. Ibyo bice birimo igice cyo hagati kimaze imyaka iri hagati ya miliyoni 12 ndetse na miliyoni 9 kibayeho. Ikindi gice ni cy'amajyaruguru kimaze imyaka iri hagati ya miliyoni 8 na miliyoni 7. Ikindi gice cy'abahanga bemeze ko kikiri gito mu myaka, aho abahanga bemeze ko kimaze imyaka iri munsi ya miliyoni 7 kibayeho. Ikiyaga cya Tanganyika cyose giherereye mu gice cy'ikibaya
cyitwa Albertine. Iri ngiri ni ishami ry'uburengerazuba ry'ikibaya kigari cya Afurika y'Uburasirazuba cyangwa se East African Rift Valley. Iki kibaya nacyo rero kikaba kigira amashami. Aho Tanganyika iherereye rero akaba ari mu ishami ry'uburengerazuba bwa Albertine. Tanganyika kubarizwa aha bituma kiba kimwe mu biyaga bikikijwe n'imisozi miremire, ikaba igikikije mu mpande zose, mbese nk'uko byumvikana kikaba kiri mu kibaya. Ibiyaga biri mu bwoko bwa Rift usanga ari ibiyaga birebire mu bujyakuzimu, ndetse mu bugari biba binanutse cyane ugereranyije n'ibindi. Ikiyaga cya Tanganyika nicyo kiyaga kinini muri Afurika mu biyaga by'ubwo bwoko. Iki ngiki kandi kikaza mu biyaga bifite amazi meza kandi menshi ku rwego rw'isi. Ni icya kabiri. Ibyo bikaba bivuze ko muri Afurika nta kindi kiyaga gifite amazi meza ndetse menshi kurenza ikiyaga cya Tanganyika. Amazi ari muri kino kiyaga angana 16% by'amazi meza yose aboneka ku isi. Tanganyika kandi ifite uburebure buva aho gitangirira kugeza aho kirangirira bwa kilometero 676, kikaba kiva mu majyaruguru kimanuka mu majyepfo. Mu bugari ntabwo Tanganyika ari nini cyane, dore ko uhereye mu burasirazuba bwayo ukageza mu burengerazuba usanga hatandukanyijwe n'impuzandengo ya kilometero 50 gusa. Muri rusange ubuso bwa Tanganyika bwose bungana na kilometero kari 32,000. Ibyo bikaba bivuze yuko Tanganyika iruta u Rwanda ndetse ikanaruta Burundi. Uburebure njyakuzimu bwa Tanganyika buri ku mpuzandengo ya metero 572, ariko mu bice by'amajyaruguru yacyo hari naho buno burebure bugera kuri metero 1471. Upimye rero ingano y'ano mazi yose muri kino kiyaga wagereranya yuko ari kilometero kibe zirenga 18,000. Ibyo bigatuma ku isi kiza mu biyaga bya mbere bifite amazi menshi. Inzuzi ebyiri nini nizo zinjira cyane muri kino kiyaga, hakiyongeraho inzuzi n'imigezi mitoya myinshi nayo akirohama amazi. Uburebure bw'iyo migezi buba bushobora kuba bugufi kubera imisozi ihanamye ikikije kino kiyaga, bityo hakagira amazi makeya yayo aba adashobora kugera mu kiyaga nk'uko nyine byakabaye bimeze mu gihe ino misozi yaba idahari. Umugezi umwe gusa munini usohoka muri kino kiyaga witwa Lukuga, aho no mugezi usuka amazi yawo mu ruzi rwa Kongo narwo rukayajyana mpaka mu nyanja ya Atlantika. Uretse imigezi muri kino kiyaga kandi hanazamo ingano nini y'amazi aturutse ku mvura. Ibyo bikaba bivuze yuko n'imvura igira uruhare rufatika mu ngano y'amazi ari muri kino kiyaga. Uruzi runini kurenza izindi rwinjira mu kiyaga cya Tanganyika n'uruzi rwa Ruzizi cyangwa se Rusizi, aho runo ruzi abanga bavuga yuko rumaze imyaka irenga 10,000 rubayeho. Uru ruzi rero rwinjira mu kiyaga cya Tanganyika runyuze mu majyaruguru, aho rwanyura ruturutse mu kiyaga cya Kivu. Mu yandi magambo hari isano ikiyaga cya Kivu gifitanye n'ikiyaga cya Tanganyika, ndetse kino kiyaga cya Kivu kikaba kigira uruhare mu gukomeza kubaho ku kiyaga cya Tanganyika mu buryo bufatika. Ikindi, ikiyaga cya Tanganyika ni n'isano ihuza ikiyaga cya Kivu ndetse n'inyanja ya Atlantika. Uruzi rwa kabiri runini rusuka amazi mu kiyaga cya Tanganyika runyura mu burasirazuba bwacyo ruturutse muri Tanzania. Uru ruzi rwitwa Malagarasi, aho rumaze imyaka myinshi rubayeho kurenza ikiyaga cya Tanganyika ubwacyo. Bitekerezwa yuko mbere y'uko ikiyaga cya Tanganyika kibaho, uru ruzi ari rwo rwari isoko y'ibanze y'umugezi wa Lualaba. Uyu nguyu ukaba umugezi fatizo w'uruzi rwa Kongo, aho amazi anyura yinjira mu kiyaga mu bihe bitandukanye hagiye hahindagurika. Aho ubushakashatsi bwakozwe bwagaragaje ko mu myaka yo hambere kino kiyaga cya Tanganyika kitagiraga amazi menshi nk'ayo gifite kuri ubu, ndetse ibyo kuba kitaragiraga amazi menshi bikaba byaratumaga kitagira aho amazi asohokera yerekeza mu nyanja. Ubusanzwe iyo bavuga yuko ikiyaga gifite aho gihuriye n'inyanja, biterwa n'uko urwego rw'amazi y'ikiyaga ruba ruri hejuru cyane, maze bigatuma amazi arenze urugero rusanzwe agomba kuba ariho, hanyuma y'amazi akanyura mu migezi akaruhukira mu nyanja. Ibyo rero ni nako byagenze ku kiyaga cya Tanganyika. Byari nyuma yo kubaho kw'imihindagurikire y'ibihe, imvura ikagwa ari nyinshi ndetse hakanaboneka imigezi n'inzuzi nyinshi zigisukamo amazi, byatumye amazi akibana menshi arenga umurongo wacyo, hanyuma bituma Tanganyika yishakira inzira. Amazi rero yaje gusohokera mu mugezi wa Lukuga, yinjira mu mugezi wa Kongo, nawo wayajyanye kugeza mu nyanja. Gusa ibyo ntabwo bivuze yuko rimwe na rimwe nubwo bidakunze kubaho, amazi ava mu ruzi rwa Kongo avuye muri Tanganyika aba make, aho akenshi aya make abonetse azitirwa n'umusenyi n'ibyatsi, bityo uruzi rwa Lukuga rukabura amazi ahagije. Iyo bigenze bitya, rwitabaza imigezi irimo umugezi witwa Niemba kugira ngo Lukuga ikomeze gutemba ijyana amazi mu ruzi rwa Kongo. Reka noneho turebere hamwe impamvu kino kiyaga cya Tanganyika kivugwaho kugira amazi meza. Ubundi aya mazi kuva kuri metero 0 kugeza kuri metero 100 agiramo icyitwa alkaline nyinshi. Iyo alkaline ibaye nyinshi ni nako aside yo mu mazi igabanuka,
alkaline iri kuri iyo ntera ibarirwa ku cyitwa pH 9, aho muri rusange amazi afite pH iri munsi ya 7 aba afite acide nyinshi akaba ameze nk'arura, hanyuma uko alkaline igenda izamuka acide nayo ikagabanuka. Iyo ukomeje rero ukanenza kuri metero 100, pH iragabanuka ikagera ku 8.7, ndetse mu bice byo hasi cyane mu kiyaga mu ndiba zacyo pH igera ku 8.3. Ibyo bikaba bivuze ko ingano ya acide iri mu ndiba y'ikiyaga ari nyinshi kurenza iri hejuru, bityo amazi yo hejuru akaba ari amazi meza cyane ugereranyije n'amazi ari mu ndiba. Muri iki kiyaga ubushyuhe ku mazi yo hejuru akenshi buba buri ku mpuzandengo ya degre Celsius 24, gusa mu majyepfo y'ikiyaga mu bihugu bya Tanzania ndetse na Zambia ubushyuhe hari n'igihe bugera kuri degre Celsius ziri hagati ya 28 na 29 mu mezi y'ukwa gatatu ndetse n'ukwa kane. Mu bujyakuzimu bw'amazi burenze metero 400 ubushyuhe ntabwo buhindagurika cyane, akenshi buguma kuri degre Celsius 23. Amazi y'iki kiyaga yatangiye kugira ubushyuhe bwinshi kuva mu mwaka w'1950, aho bwagiye buzamuka buhoro buhoro, byari bitewe n'ihindagurika ry'ikirere ku isi. Ku bijyanye n'ibinyabuzima, muri kino kiyaga ibinyabuzima byiganjemo amafi y'ubwoko butandukanye abasha kubaho ku gice cyo hejuru y'amazi. Ibyo biterwa n'uko ari waboneka oxygen ihagije, ndetse ibyo bikaniyongeraho yuko intera amafi abasha kubaho muri kino kiyaga nayo ubwayo itandukanye. Mu majyaruguru y'ikiyaga mu bihugu by'u Burundi na Kongo amafi abasha kubaho kugeza hafi kuri metero 100, naho mu majyepfo mu bihugu bya Zambia na Tanzania amafi ashobora kubaho kugera kuri metero 250. Mu bice byo hasi cyane mu kiyaga bitagira oxygen ihagije habamo urugero ruri hejuru rw'umwuka w'ubumara, uyu nguyu wa hydrogen sulfide, ndetse nk'uko twamaze kubibona ingano ya alkaline ibiri hasi cyane ibituma nta binyabuzima byahaba uretse udukoko dutoya tw'amabakteri. Iki kiyaga cya Tanganyika rero aho ibinyabuzima bibasha kuba ni wawo ibinyabuzima byinshi bitandukanye birimo ibikururanda. Muri ibyo harimo n'ingona yamenyekanye cyane ku izina rya Gustave. Iyi ni ingona rutura yahizwe inshuro nyinshi kugira ngo yicwe, ariko kandi abayihiga bakayibura. Bayibuze inshuro nyinshi bashaka kuyica kuko yari imaze gutwara ubuzima bw'abantu benshi, aho bivugwa yuko yishe abantu bagera kuri 400. Iyi ngona yari ifite uburebure bwa metero 6, ikagira uburemere buyingayinga toni, ndetse bamwe ntabwo batinyaga kwemeza yuko ariyo ngona nini cyane muri Afurika. Iyi ngona mu myaka yashize yahizwe bikomeye n'abahigi b'Abafaransa bashakaga kuyifata ari nzima, ariko kandi biranga. Aba bahigi banateze umutego umeze nk'igisanduku bashyiramo ihene nzima, nuko amajoro arirenga nta ngona ifashwe. Ubwo bagarukaga basanze wa mutego waraguye mu mazi, ihene yaraburiwe irengero. Byavuzwe yuko ino ngona yaje ikavanamo ino hene n'utundi twose bashakaga kwishukisha, hanyuma ikigendera igasiga uwo mutego wabo. Iby'amateka y'ino ngona yitwa Gustave ni birebire. Muri aya mazi kandi harimo ibindi bikururanda birimo ibyitwa Zambian hinged terrapins, ndetse n'inzoka z'ubumara zo mu bwoko bwa cobra zitwa Naja annulata. Izi nzoka zikunze kuba zibereye ku nkombe hano hari amabuye, gusa zikaba zikunze kwirira amafi, ntabwo ari abantu. Iki kiyaga kandi gifite amoko 250. Muri aya moko arimo ayitwa tilapini, akaba n'amafi usanga cyane ku isoko. Haza kandi ayitwa pelisodini, hakaba amafi yitwa lamplogini, hakaba yitwa ectodini, aho usanga ingabo z'aya mafi zigira amababa maremare n'umunwa muremure ugereranyije n'ingore. Hari kandi ifi yitwa Protopterus abaturage bita njombo, bakagira kandi ayitwa Astatotilapia bultoni abaturage bita kijoli, bakagira kandi ayitwa Clarias abaturage bita kambale, ndetse n'ifi zizwi nka Tanganyika killfish na slicklets abaturage bita imikeke. Uretse amafi n'ibikururanda, muri iki kiyaga unahasanga ibinyamujonjorerwa bibarirwa mu moko 83, ndetse n'ibindi binyabuzima bitagira urutirigongo biri mu moko arenga 20. Ibyo bikaba birimo ibyitwa flatworms ndetse na nematode, byose bifite ibyago byo kuzazimira. Tanganyika ni ikiyaga gifitiye akamaro abaturage bagituye, aho urugero rwa protein iri hagati ya 40 ndetse na 60%. Abaturage bagituriye babona ikomoka muri kino kiyaga. Kuva mu mwaka w'2016 umusaruro w'amafi uturuka muri kino kiyaga wanganaga na toni 200,000. Ikindi wamenya ni uko mu gihe cy'intambara ya mbere y'isi kuri Tanganyika habereye intambara ikomeye hagati y'Abongereza ndetse n'Abadage, bose bifuzaga kukigenzura. Byari bitewe n'uburyo gikora ku bihugu byinshi. Ni intambara yarangiye Abadage batsinze Abongereza. Tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu cya none. Wakoze cyane gufata uyu mwanya wose warangiza ukadukurikirana. Ni karibu cyane kutubwira icyo wifuza ubutaha twazakubwira ku bijyanye n'ibidukikije ku isi kandi byihariye. Ukaba wari kumwe nanjye Abayo Yvette Sandrine. Inzozi Park
ihuriro ry'ibirori, ubukwe, inama, kwiyakira n'imyidagaduro. Utegura ubukwe bw'inzozi zawe, umunsi w'amavuko, inama, cyangwa se ushaka no kugira umunsi mwiza wo kwiruhukira no kwidagadura. Byose ni ukuvuga icyarimwe cyangwa se mu bihe bitandukanye, ahantu hamwe. Iyo uhisemo ko bibera mu Nzozi Park, bingana no kubika urwibutso rw'ibihe byiza mu bunyamwuga bwose. Dukodesha abera ubukwe, inama n'ibindi birori. Dufite kandi ubunararibonye mu kubategurira ibirori no gutakana amabengeza yose aho biri buze kubera. Inzozi Lounge ni bar na restaurant ufatiramo ibyo kunywa n'amafunguro ateguranye ubuhanga. Inzozi Park kandi tunabafasha kwakira abana mu myidagaduro n'udukino twabo mu mutekano wose. Gana Inzozi Park, ihuriro n'igicumbi nyacyo cy'ubukwe, ibirori n'inama, amacumbi n'imyidagaduro ku bana n'abakuru. Ahangaha ni ahantu hakwiriye amahitamo yawe y'icyerekezo cy'inzozi koko. Waduhamagara kuri 0782 33 69 32 cyangwa se 0782 64 31 62. Inzozi Park duherereye Kicukiro Gahanga hafi ya sitasiyo ya Merez.